Good morning pungkaham jotono narok ani blog no esak naik ani susa setor khanai negrana oke mos ho bathai ko mangi kangka puisi rule dia piran to hole tui saljar luyang keno mos bukhang tabu satung bla hoi thango tamjin bukhang hamlia nai to thai to ha apel borai phon mia ago tolo thangpro pai to mani kabu kaisine yang ogno ojagawo kainai mosodari go gyang bono tabu miskiri go kainai norok nai tongi angogno pai to mani 100 taka kai bindam 100 taka klaiding khadam din ka saimali ata